Assalamualaikum and a very good morning. Lama dah bercakap depan orang. Lama-lama ni dia muncul dia. So, first of all, this is the topic that I chose today. Saya di masa mula-mula pagi ni kita disuruh untuk berkongsi best practice. Walaupun saya rasa tidaklah best sangat pun, tapi saya cuba share apa yang saya sudah buat dalam kelas saya lah. Okay, so I present to you Humanizing Digital Education with AMN TNT. So what will I share today? Ini adalah flow persembahan saya hari ini. Was the introduction, siapakah AMN? And then kita akan saya akan sentuh sedikit tentang kenapa saya guna perkataan humanizing menggunakan 3 orang scholars ini. And then we go to the first T, the tools. And the second T, the touch. And last but not least, the touch. Oh, bukan touch yang boleh. Kami nak cari terus lagi. Okay, so this is me. Saya akan ada orang luar setiada. Kita juga, nah inilah dia. Okay, so ada beberapa, saya suka bila Rozani guna perkataan closing factors. So ada beberapa sebab kenapa beradanya saya di sini hari ini. Sebenarnya saya punya evolve transformation daripada first mengajar sampai sekarang sangat banyak perubahan. Okay, students of course one of the reason yang macam Mr. Tita tadi. Selaku orang Sabah sendiri, the background of students, dan I was lucky enough because saya di sekolah. Saya mendapat cikgu yang sangat best who inspired me to become a teacher, a chemistry teacher. So, I'm myself lah kan. And then come COVID. Daripada COVID sinilah bermulanya satu inovasi tak sengaja 2020. I remember. And disitulah bermulanya satu suka-suka membuat video pengajaran sendiri. Okay, actually dia bermula dengan unit kimia SPKA. So bila SPKA, saya suka buat kepala sendiri. Saya macam alamak, macam mau tunggu semua habis ni tidak sempat ni. Saya rasa kena buat video sendiri. And saya prefer buat cara saya sendiri. So daripada situ berlakulah demand daripada student, buat lagi. And then berlakulah impact beyond expectation yang saya akan jelaskan nanti apa dia. And motto saya is just don't just teach, let's educate. So, saya berpegang pada mazhab ini, Maslow before Bloom's. Okay, what I meant by Maslow before Bloom's is kita semua tahu pentingnya dua. Sebenarnya kita selalu fokus dekat peringkat college ni, metrik ni, kita fokus on dapat A student tu, betul? Jangan tipu, betul. That's why saya berada di sini. Okay. Kita fokus on all this. Semua orang tahu tentang benda ni, sebelah kanan ni. Okay. Berapa ramai pernah dengar pasal Maslow sebelum ni? Okay, mostly tahu ya. So, mazhab Maslow before Bloom's adalah sebelum kita cater bahagian kognitif student itu, kita cater dia punya bahagian self dia tu, okay? Especially dekat dalam bahagian macam sekarang ni kan, they can easily get all this knowledge from anywhere actually. But how? Kita mau cater bahagian emosi dia, bahagian kesediaan dia, excitement dia untuk belajar tu. And of course, saya kena align dengan Gartner's punya multiple intelligence by embracing kelebihan dan kekurangan setiap student tu. Embracing dia punya flaws tu sebagai student, sebagai manusia. That's why I call humanizing. So, apa kita buat? Okay. The first, tools ada beberapa lah. Saya punya approach, saya bagi dekat YouTube, saya punya video. Kita akan go to, and then saya akan pantau melalui Google Classroom. Dan besok ada demand daripada student, bukan kelas saya buat Instagram. The subscribers, and also macam biasa kita guide through WhatsApp lah.
Okay, so let's go one by one. So YouTube channel, as of June 26, 2023, ketika slide ini pertama dibuat, saya screenshot. So ini adalah pencapaian setakat ini. Oh, macam beliau pula kan. Okay. Income mana income? Oh, income. Oh, tidak di-share lah income ya. Itu nak tahu, ini tak ada, I nak tahu income. Income je tahu. Income alhamdulillah lah kan. Ada 3 kali lah payslip daripada YouTube. Wow. Okay. So, dekat bawah tu ada 2 benda baru. Okay, bukan 2 benda, satu benda yang baru lah, iaitu shorts. Okay. Bila YouTube memperkenalkan shorts, saya rasa satu idea yang bagus. So, saya start share short video juga. Shorts kan dalam 1 minit kan kita share. Okay. So, I never thought ini akan menjadi satu benda yang merebak-rebak begitu kan. Dan membawa dia kepada ini. Okay, demand untuk dapatkan notes. So, bila saya cakap saya embrace multiple intelligence, ada students kita ni, kita tahu, semua orang tahu di sini hebat-hebat. Ada students yang audio learners, ada saya visual learners kan. Ada audio visual, ada kinesthetic. Okay, kinesthetic sekejap lagi. So, dia visual learners, dia macam kalau dia tengok saja, okay, video itu dia tengok tulisan bergerak-gerak, suara bercakap, okay, dia suka suara saya, tiba. Tapi dia mempetik kalau dia nampak ni nah, so dia ada reference. Ada sudah saya pemalas mau tulis nota, jadi dia tengok dan dia tengok nota tu, okay. Dan bagusnya bila saya ada typo salah tulis, dia tegur terus dekat komen-komen YouTube tu kan. So kita ada interaction di situ. Jadi dan percayalah, student kita ni bila kita bagi dia mau check dia punya tulisan tangan yang dia mau. Betul. Okay? That's why seburuk mana pun kita rasa tulisan kita, bila dia bawa pergi kelas dia print, dia macam begini, dia pegang nota tu dia print. Apa kau pegang-pegang belai-belai nota saya? Kenapa tidak? Kenapa dia tulis tangan bang? Enggak, saya suka tengok warna dia, saya suka tengok bentuk dia. Okay. Okay. And then kebanyakan kita buat benda ni Google Classroom. Yang atas tu adalah yang kelas sendiri punya. Okay, yang saya emphasize yang bawah tu, disebabkan itu terdapat 2 Google Classroom official untuk subscribers YouTube itu tadi. Ini impact dia. Yang pertama tu, saya tidak tahu betapa nuknya saya tidak tahu bahawa Google Classroom sebenarnya dia ada limit. Dia punya ni 1,300 orang sahaja. Jadi saya selalu bagi tahu dekat Edu channel tu, saya akan bagi ke description videos. Kalau mau dapat PDF notes boleh join Google Classroom ni. Saya cuma tahu benda ni berlaku bila last saya buat live session. Bila ada student komen, sebenarnya saya sudah lama try untuk join di Google Classroom, tidak boleh. Terus saya pun Google lah malam je, kenapa tidak boleh join? Rupanya memang ada limit. Dia terpaksa lah buat satu di Google Classroom baru. So daripada XYZ Chemistry, so dulu belajar PDP kan, jadilah AMN Chemistry boleh itu, di mana semua notes kepada video tu diupload di sana. PST, PDP semua ada. Okay. Dan subscriber, student dalam tu adalah dari kalangan pelajar sendiri dan juga dari kalangan pensyarah kolej lain pun ada. So saya sangat humble sebenarnya. Kalau salah tulis tu memang okay. And then impact dan expectation lain adalah Instagram. Ini baru berjinak-jinak. Dan di mana saya share video-video dan apa update terbaru dalam YouTube channel kepada students. Wish all the best, interview all the best PSPM semua. So kita dapat ini so far, di mana share juga tips and tricks kepada diorang dan ke guidance lah. Okay. So benda-benda itu semua sebenarnya dengan WhatsApp sekali membuatkan saya teringat kepada kata-kata Dr. Baiduria ketika dia buat lawatan yang terakhir ke KML dulu. Dia mau di zaman yang serba moden ni dengan Gen Z ni, we have to promote this just in time teaching and learning. When your students boleh access the notes, boleh access kita punya suara, boleh access the learning tools anytime yang dia mau, whether kita di situ pun. Okay, so apa function saya? So I already provide the tools, but the tools is less meaningful without apa? Exactly.
The second T hari ini, AMM touch. Bukan pegang-pegang begitu ya. Bahayakan kalau saya nanti pegang-pegang. Okay. So saya simpulkan dalam 3 keywords. Yang pertama, saya try to create fun environment in the class. Okay. And then I provide guidance, a proper one, then facilitate them through WhatsApp and saluran-saluran yang ada. And most importantly, because kita cakap humanizing, try to engage with them. Ini at least 3 benda yang kita kena buat lah, yang saya buat lah. I try to embrace dia punya kelebihan kekurangan dia, emosi dia, ups and downs dia, appreciate setiap effort yang dia buat. So sebenarnya bila saya try appreciate, saya pun rasa dia appreciate juga. Okay? And of course praise their achievement lah. Dan ada satu benda tadi, tegur kekurangan dia orang lah. Okay? And bawa dia orang healing. So what we do in class? So dalam kelas, ini saya rasa semua kawan buat benda ni. Kita buat summary. Ini antara benda yang saya buat activity Q&A hot seat. Tulis soalan di depan. So, saya tidak buat tanya kerja, student yang buat tanya kerja di depan. Dia yang mengajar sendiri. Saya cuma datang komen bagi markah. And bagi tepuk-tepuk, okay, happy sudah. And ini antara benda yang menarik juga saya dalam kelas, saya curi masa. Okay? Ada yang record, ada yang tidak record benda ni. Di mana kita buat sesi live lesson ataupun free topics. Sebagai, sama ada berlaku di depan untuk induction, atau berlaku di tengah-tengah untuk take 5 di punya minit. Kita cerita pasal benda yang non-chemistry related. Something to ponder upon. Atau sebagai penutup, untuk membuatkan dia rasa that was the happy day that dia ada hari itu. Happy moment dia hari itu. Okay? Okay. And then, other than that, okay, so 3 inilah kita buat dalam kelas. Sekejap sebelum disclaimer ya. Sebenarnya video-video ni, saya setengah bercuti di Indonesia masa tu. So, saya terpaksa saya outsource, saya minta student saya tolong carikan gambar atau apa, dan diorang editkan video dan bagi saya. Saya masukkan semua ni. And student saya yang buat saya record ni, saya mau bagi tahu dia, I really want to thank you sebab tolong siapkan strategi bersama-sama dengan saya sampai ke tengah malam semalam. So sebab saya ada akses internet di Indonesia untuk benda ni. So mau buka ni semua saya macam perlu effort. Saya terpaksa cari tempat untuk buat slide. Jadi mostly student saya yang tolong settlekan lah. Cuma saya bagi guidance flow dia macam mana. And mana tadi videonya? So di antara dalam beberapa video lah, video kelas ada menari sikit. Ada nyanyi-nyanyi tiga orang sikit. And outside the class, kita buat YouTube live, family day. Ini adalah rutin setiap batch. Ya. Kita buat family day bersama students. Dia orang yang akan jadi dia punya pengelola. Saya cuma bagi tahu, okay, tarikh bila ini kita buat ni, okay. And kita jemputlah pensyarah lain yang mengajar juga, okay. Kita hang out dengan dia orang, iftar sekali apa semua. And bisa sama macam memories lah bersama student. Masa family day kita nampak student-student yang ada masalah dengan classmate dia pergi bergaul dengan orang lain. Dan masa itu juga nampak dia orang try to take part lah.
And feedbacks. Okay, last part of my presentation, feedbacks. Ini adalah yang bukan student saya dulu. Start dengan online student saya panggil online students. Ada yang saya screenshot beberapa lah. Ini antara yang panjang sekali, satu daripada, saya tidak tahu dari mana dia. Student sebelah kiri itu ini daripada Instagram, dia PM tepi. Yang sebelah kanan ini daripada TikTok. Dia jumpa TikTok saya terus PM saya dengan TikTok. Masa itu masih public lagi TikTok, terus sekarang saya private terus, takut orang cek lah kan. Jadi inilah. Dia cakap ini sebelah kiri ini dia pakai sampai maksud saya PDT, dia follow saya daripada PDT sampai PhD dia follow. Yang sebelah kanan ni dia start dengan lecturer dia suggest tengok video tu. Dia dari Kedah kalau tidak salah saya budak. And then saya sangat humble sebab ada lecturer daripada college lain yang guna, ada yang tanpa pengetahuan, ada yang terus direct bagi tahu, dan ada yang PM saya juga di selaman media sosial. Sebelah kiri itu lecturer baru di KMPH masa tu. Rasanya sekarang dia dah 3 tahun di sini. Dan sebelah kanan tu Kak Vinarti Mahmud, who's also one of the senior lecturers. Dia adalah salah seorang presenter juga untuk hari ini di Kedah kalau tidak salah saya. Ya, dia pun guna video. Okay, and then from my own students, saya start dengan gambar ni. Sebelah gambar ni adalah student saya yang bernama Jason, seorang yang sangat susah mendengar patah harap perkataan dari mulut dia masa mula-mula jumpa. Dan bila saya try to embrace, sebenarnya dia bukannya tidak suka saya rupanya. Cuma cara dia menunjukkan bahasa cinta dia kepada saya dia lain. So dia selalu perasaan yang saya struggle kalau mau padam. So saya punya pemadam, saya tidak tukar-tukar dari satu. Tiba-tiba saya keluar ni, mau habis kelas, tiba-tiba dia keluarkan. Dia tidak bercakap sangat ya. Sir, for you. Saya ketawa, saya macam tu sekali. What is this? Since dari SEM 1 lagi kau susah betul mau padamkan, nah saya bagi kau yang mahal. Ada lagi mandi, minuman tiba-tiba muncul. Ais. Lagi tahu. Ini ada yang sempat rakam dan dia tolong compile-kan. Apakah tulisan itu? Ini yang paling saya tersentuh bila masa interview PPC. That was a long video actually, sebab student tu dia beritahu masa di mula-mula satu masalah yang chemistry. Dua, dia tidak pernah terfikir mau jadi seorang educator ke teachers, tidak pernah. So dalam masa sesi feedback tu mula-mula saya rasa okey biasa aja, okey terima kasih semua selalu fail. Tiba-tiba bila dia start part dia masa interview dia menangis, dia beritahu you know how much impact me, dia cakap dalam hidup saya. Dia cakap I want to be teacher because of you, I want to be educated because of you, and I want to be someone like you. Dia cakap lepas tu macam I want to inspire people like you. Dia cakap so, and then dia cakap dia mention nama dalam interview. So itu benda yang semua saya sangat tersentuh lah. Itulah touch yang berlaku. Dan ni antara contoh-contoh letters yang student bagilah. Okay, rahsia dah isi dia. Okay, so conclusionnya, as a conclusion, so tools, saya rasa semua kita di zaman COVID ini terpaksa ada tools. Cuma how do we utilize the tools with the proper touch tadi bergantung kepada kita sendirilah. So saya punya
light thought, saya punya macam thinking out loud, saya punya thought tu di luar tu. Saya mau student saya mau belajar tu sebab dia mau, sebab dia rasa bersalah kalau tidak belajar, sebab kita mengajar dia bersungguh-sungguh sudah. Jadi dan so far begitulah dia punya perasaan. Dia rasa bersalah kalau tidak belajar sebab kalau berapa sudah saja saya, tapi kalau saya tidak bersungguh-sungguh ni saya rasa bersalah, berdosa sangat saya. Dia bilang, okay. Jadi okay, that's good. Tak dapat ilmu tidak apa, saya mau ada perasaan itu. Belajarlah. Jadi nanti bawa semangat belajar itu sampai ke university. Dan thank you. Sekian bersama daripada saya.